Talia. Dawać! Wio! Wio! Ale jazda! Ale jazda! Dobrze, a gdzie nóżki dasz? Nie dosięgnę jeszcze, tak? Tam by mi się przydało coś. Wio! Wio, koniku, wio! Dajesz! Pięknie! Brawo! Wio! Wio! Jej! Picio, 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 picio. Powiedz mama. Powiedz baby. Natalia. Baby. Papa. Baby. Tak, czy tam jest uszko? Aha, no to dobrze. Jest dość?